وكيف ما كنا علنا في النهار الاول باللي الكوميونيتي هيرو ديال المغرب سي محمد اليوسفي شرفنا بالحضور ديالو اليوم. سي محمد مرحبا بك، شرف لنا انك تكون معنا. اول حاجه هو شكرا بزاف على لي فور اللي كدير بوغ لا كوميونيتي ماروكان، صراحه افور كبير وعطيتينا لامبرسيون باللي كل شيء كيقرا عند محمد اليوسفي. دونك الامباكت ديالك الحمد لله. شكرا شكرا محمد مريم و بيان سيغ توت ليكيب ديال اكس بلا بلا. الصراحه زعما فريمون راشيل كديروا فيه زعما سي انكرويابل. انا راني فريمون استمتعت بهذا الانترو اللي دار فيها محمد، لان اول حاجه ديجا الفكره ديال الموسم سي فكره رائعه زعما سي فريمون اكستراودي. ولو ان بوتيتغ دير الموسم بوتيتغ في الصيف يعني ماشي في ديسمبر، لان بوتيتغ ما عرفت كاينه كل الناس باش يكون فريمون الموسم، لان ايفيكتيفون هاد لا بيريود شويه فيها بزاف الطلبه عندهم الامتحانات ايتو. ولكن زعما بارك الله عليكم زعما او ميم طون انا سامي في انورميمون بليزير دونك دو بارطاجي افيك فو سي مومون. وفي نفس الوقت فوالا دونك راني معكم كيف ديك المره. دونك انا زعما فريمون سامي في انورميمون بليزير، لان انا دابا في العقل سميتو لا كوميونيتي ديال انت قلتيها بون حنا خدامين اون فيت اون ايسي دو كونستروير لا كوميونيتي، يعني كل واحد باش كيعاون. دونك نتوما دو فوتر كوتي راه فريمون فيت ان طراي كي اكسيبسيونيل. وكما قلتي راه هاد الايامات تفرجنا في الكره وحنا الحمد لله يا فريمون يا بون امبيونس، وعرفنا واحد الحاجه واحد القضيه ان يعني كلشي بالخدمه، الناس اللي كيخدموا راه واحد النهار كيوصلوا فوالا. دونك انا معك محمد. شكرا بزاف سي محمد. الصراحه يعجز اللسان عن وصف الامباكت اللي درتي، باسكو راه بديتي لي فيديو ابار انك تبارك الله اونسينيون شيرشور بروفيسور في لونيفرسيتي في لونيفرسيتي ديال المحمديه، نسيت على سميت لينسيت محمديه. لينسيت اكزاكتومون لينسيت المحمديه. دونك الدراري ديال لينسيت كاملين كيعرفوك، مي ماشي غير الدراري ديال لينسيت، تبارك الله لي كور ديالك كاين لامباكت ديالهم في لو موند المغربي الا بغيت نقول، ولا شاف كاين بزاف ديال ميم في لافريك كيتفرج في الفيديو ديالك ومتبعهم. دونك كيفاش جاتك الفكره ديال انه تاخذ لي كور تراديسيونيل اللي كنديروا كاملين في لي كور في القسم في لي زونفي وتحولهم تردهم اونلاين، اللي خلى الامباكت كبير. واللي زوين هو انه كيلكو زاني ابري ملي جات البانديمي سيتير ولا هذاك هو المويان باش نقرا، سيتير انت كنتي سباق في هذا ليسبري هذا بلي مويان ديالك، اي دابا ولات اون كيك سورت وليتي يعني من الناس اللي يحتذى بهم في هذا المجال. والحمد لله زعما الصراحه يعني كان كلشي عفوي زعما غير فيت رابيدمون باسكو جو بونس ما عندناش الوقت بزاف، يعني صافي تري لونطون واحد الوقت اللي كنا انا كنت استاذ بون راه بوتيتغ يا دي ستوديون اللي كانوا في القسم عندي بحال عثمان فريمون هنا اون باس دو تري بون مومون زعما في يعني اون كلاس يعني الاستاذ بون انا شنو واقع لي دونك على ليبوك سي كو سيتي لا فاغ ديال ليفولوسيون د لاركتيكتور نوتامون هذيك لاركتيكتور جي 2 او افيك لي فريم وورك اللي ما بقاوش دابا بحال ستراس بحال او جي بي بحال لي تكنولوجي ان بو اون فادير على ليبوك كي رومونتي. وكنت انا شاك اني كنا جو ميتي اجور مي كور، وكنت كنلاحظ ان زعما في لي كور عندي اون كلاس يافي بوكو شوز يافي بوكو شوز سو كي في الطلبه سي تي تري ديفيسيل باش يعقلوا على باش سي تري ديفيسيل دو روتونير داك لو كونتوني كي يعني تري ريش بون. دونك على ليبوك جاتني الفكره كنقول لهم فوالا دونك تو سكي لي ديمونستراسيون جو في فو لي انريجستري، كنسجلهم زعما في ان اوتي كوم سا. Et c'était l'objectif, c'est de partager ma home avec les vidéos. Donc, je leur dis, voilà, pour refaire l'activité, par exemple, pour refaire ces choses-là. Donc, voilà, les vidéos, vous pouvez les utiliser. Bon, à l'époque, peut-être,
YouTube ça n'existait pas dans ma tête, je savais même pas que ça existait à l'époque. Donc c'était plus, voilà, donc j'ai des vidéos, je les mettais le disque dur, je partage avec mes étudiants et j'ai constaté en fait quand tu as un impact très important, c'est que j'ai remarqué que les étudiants qui sont chez eux à la maison, ils reprennent les vidéos, ils retravaillent le contenu. Ou là, les résultats deviennent plus intéressants. Il se concentre mieux le contenu en classe. Bon, donc déjà, j'ai déjà, moi, parce que ce que je cherchais, c'est que, au stade, quand il fait un grand effort, parfois tu passes des jours et des jours à préparer le cours d'il 3 heures. Ou en classe, par exemple, je coule les cahiers le maximum, mais le nombre d'étudiants, les cahiers, je suis au maximum, qui est pratique le hal كتقول هادشي مرسوش يبقى بين الحيوط بين لي 5 لي 5 مور ديال لا كلاس il va falloir qu'il يعني هاد لي فورس يمشي بزاف voilà donc هذا هو le début donc avec le temps j'ai aperçu que هادوك لي فيديو كانوا كيتبارطاجو مع اصحابهم في لي فاكولتي etc. donc à un moment donné déjà سميتو donc bon après Anas, est-ce que allez, quand j'avais beaucoup de démonstrations, beaucoup de cours, beaucoup de choses en vidéo, et après je n'avais plus l'espace de stockage. Bon, mes disques durs, parfois ils sont pleins, etc. Donc je me suis dit, bon, dès que j'ai vu que YouTube, c'est un espace de stockage, bah, j'ai dit, bah, je prends les vidéos à chaque fois, donc je les mets sur YouTube. C'était juste pour un support de partage, déjà. Mais. Je n'ai jamais pensé que, en fait, avec les cours, il y aurait une grande communauté qui va prendre avec le cours, etc. Donc, avec le temps, bon, voilà. Donc, l'histoire, ça a commencé comme ça. واه تبارك الله تبارك الله الامباكت دونك سي ملي كتكون خلا والي ديروا النيه ملي كتكون النيه صافيه وملي دير كتكون النية، الخدمه اكزاكتومون، راه فريمون كتكون سيتي. النيه الحمد لله الله كيسهل وبصراحه الامباكت اللي فريمون فريمون انكرويابل باسكو بزاف ديال أنا الدراري نقول لك يا كيسهلوا محمد، نقول لك يا محمد، واحد انا en fait واحد حيت en même temps كنت je faisais la recherche ou en même temps كندير دي كونفيرونس دي étudiants qui عرضوا عليا pour faire des conférences في les facultés بحال هكا ومني دونك enfin واحد la conférence هذيك في الانترو les étudiants qui présentaient monsieur Yousfi voilà la chaîne vidéo le nombre d'abonnés etc. C'était la première fois que j'allais découvrir moi-même qu'il y avait autant d'abonnés dans ma chaîne vidéo honnêtement. Parce que بارك الله d'ailleurs le contenu je savais je suis en fait tout ce que je regardais en fait هو كي جوني دي ايميل بزاف دي ايميل دوك لي ايميل فريمون ديال الله يرحم والديك ميرسي بوكو ولا دي شيز كوم سا وغير قلتها محمد اونت بارونتيز parmi la communauté vraiment qui ont اللي حسيت بهم زعما فريمون c'est vrai يعني globalement la communauté francophone mais surtout en Afrique Oui. l'Afrique francophone, يعني واحد الشكل انكرويابل دايوغ داكشي علاش لو كونتوني ان فات بارفوا الى كاينين دي كوليك يقول لي فوالا دونك سا سري بيان يكون بالدارجه وي ولكن او ميم طون انا كنفكر جوستومون باسكو نو سوم دي افريكان Oui. اي او ميم طون يافي فريمون اون كومينوتي افريكان زعما فرانكوفون كي يون بوزوان فريمون دو سيتادير دو يعني دو ديال هاد لو كونتوني Oh, voilà, donc avec les emails, en fait, ça m'encourage à faire de mieux. Et voilà, avec mes étudiants, donc Edico, donc tout ce que je fais avec mes étudiants, ben, au début, je n'enregistrais pas tout le contenu, mais à un moment donné, bon, donc je me suis dit, voilà, donc il faut que tout le contenu soit enregistré, il faut le partager au maximum. Ou voilà, à la تبارك الله الامباكت اللي درتي اللي فريمون انكرويابل وحاجه اخرى هو انه ميم لي زيتيون ديالك لي زيتيون ديالك كتشجعهم انهم يكون عندهم ليسبري ليسبري دي كوميونتير Voilà. ليسبري في البارتاج كات انا باقي عاقل هوستيسينا با مال دو فوا في لانسا ديال المحمديه باش دي ميتاب Exactement. باش نبريزونتيو دي تخيك فلايتي ديفوكس جي مغرب كانت قبل منها ديما لانسيت Exactement, كاينه exactement. دونك تبارك الله هذا ليسبري كومينوتير عندك كبير بزاف وكتحاول انك تبارطاجيه من مع الدراري ديال لي زيتيديون ديالك وتبارك الله راه لامباكت كيف ما قلت من الاول كبير وكبير بزاف Oui. هذا هو داكشي اللي قلته محمد دايوغ انا جو فو رميرسي باسكو يعني انت قلت دي مغرب دي فوكس
انت وبدر و توت ليكيب فريمون يعني depuis très longtemps que nous on a partagé des choses à l'INSET ou depuis حنايا on ramène toujours les étudiants يعني les conférences يعني on les incite اشنا هو زعما اشنا هي الحرقه كما كنقولوا حنا بالدارجه يعني فريمون اللي كتخلينا كوم سا اون ترافاي طول طون زعما حيت فريمون سي ان ترافاي on passe tout le temps à travailler pour faire avancer les choses. Ou avec le avec la fracture yani kangolo il faut qu'on yani qu'on rattrape avec le retard pas le retard par rapport à l'Occident. Oui. Et justement nous avons des compétences ou hnaya donc justement le mgharba tbarak Allah ou tout le zama il y a beaucoup beaucoup de compétences. Où il faut que il a canalisé les efforts dans le bon sens, où généralement ça donne des bons résultats. Alors ce qui est bien facile le partage, comme a dit Mohamed, d'ailleurs c'est ce que vous faites là, quand vous essayez d'envoyer ça en l'air, les réseaux sociaux et tout ça, finalement il y a des milliers, des millions de gens qui prennent beaucoup de plaisir à t'écouter comme ça. À regarder ce que tu fais, ce que tu donnes. Peut-être, parfois, ça m'arrive, parfois, Anna, par exemple, je suis en classe, yani je fais peut-être des cours, il se peut que des étudiants, quelques étudiants qui ne sont pas là. Yani, ils ne sont pas là tout simplement parce qu'il a d'autres problèmes à la tête, yani, tout ça. Il a encore d'autres projets en tête, tout ça. Mais voilà, donc, à travers le partage, donc, on essaye d'atteindre. Beaucoup de monde. Alors, peut-être ce qu'il faut dire également, ce qui m'a étonné, honnêtement, c'est que l'impact du partage, parce que je disais toujours à mes étudiants, plus on partage, plus on avance. Yani, vraiment, yani, tu fais beaucoup d'efforts, tu partages. Quand tu partages, alors, forcément, ça va te permettre d'avancer parce que quelque chose, c'est quoi l'étape suivante? L'étape suivante, c'est faire encore de la recherche, produire des choses, partager. Donc tu es dans la logique de la production. Donc ce qui fait un avenir c'est un principe de l'économie de la connaissance. C'est quelque chose qui est extra important. Et donc l'impact sur les entreprises, parce qu'en fait comme chez l'étranger, vraiment des pays, vous pouvez pas croire, des pays étrangers de l'Europe. Je prends un métro là comme ça. À chaque fois, je trouve des étudiants là, des jeunes qui me regardent, qui disent monsieur, merci beaucoup. La vraie, yani, après les conférences professionnelles, voilà, yani, d'abord, en fait, pour un ce qui m'a étonné, c'est que voilà, même les entreprises étrangères. Parfois, ils me contactent pour me dire, voilà, vraiment ce que vous faites, vous nous donnez un grand coup de main pour former nos ingénieurs, etc. etc. Donc, la reconnaissance, ça me pousse encore à aller plus vite. Donc, voilà, donc c'est un peu le... Tamaman. Nous, on est très reconnaissants, les Kassi Mohamed. Shukran à tous les efforts que tu fais pour la communauté. Sarah, le حوار avec Shayek, bzaf, et nous, كرينا من الوقت ديال محمد وساره يسمحوا لينا بزاف واحد 5 دقائق من الحوار معك كان شيق بزاف وممتع بزاف السي محمد يوسفي وللمعلومه وللتاريخ اطول حلقه في جيكس بلا بلا في اطار 5 سنين هي الحلقه ديال السي محمد يوسفي تيلمو الحوار معك شيق وشيق بزاف ما كرهناش نستضيفوك ان شاء الله في حلقه اخرى فين نقدروا نديسكوتيو اكثر هذا الشيء مره اخرى شكرا بزاف السي محمد انت على لي زيفور ديالك ونتلاقاو ان شاء الله في فرصه قادمه Inch'Allah. Merci beaucoup. Donc, je vous remercie beaucoup pour l'invitation. Ou vraiment, ce que vous faites là, c'est un coup de cœur. Je suis vraiment ébloui parce que le moussem, on a dit à Youssef, quand il y a le moussem ou tout ça, on a dit non, j'ai. Parce que c'est le moussem, c'est le barreau de Si Mohamed. Yalla, vas-y. Tabarakallah, merci.